hari ini aku bakalin ajak kalian buat ngabisin promo ShopeePay 1 rupiah. Jadi, let's go saja. Yuhu. Jadi karena aku punya banyak voucher di ShopeePay, jadi aku ke Alfamart. Karena aku mau ke Alfamart, ternyata. Jadi aku ganti Alfamart satunya lagi. Terus aku jalan-jalan, terus aku lihat-lihat nih, aku mau beli apa ya kan? Nah, kayaknya aku pengen beli, nggak tahu, ya udah. Jadi dari Alfamart, aku akan lanjut ke tempat berikutnya. Tempat apakah itu? Let's go! Oke, untuk tempat berikutnya adalah Kopi Kulo. Ini lokasinya tuh ada di daerah lereng di Monok Cabe. Abis itu dari Kulo, aku lihat-lihat dulu kan ya. Aku order dulu nih ya kan Kopi Kulonya. Abis itu aku lanjutkan dengan beli kopi Janji Jiwa. Janji Jiwanya ini ada di daerah Cirende. Kalian wajib coba ya kesini. Oke. Halo semuanya. Nah, kali ini aku mau ngejelasin kira-kira dapat apa aja nih pakai promo tadi ShopeePay yang 1 rupiah. Jadi langsung saja kita buka belanjanya. Terus gue ini kealing-alingan apa sih? Ya udah gak apa-apa lah ya. Jadi tadi tuh aku beli di Alfamart adalah ini, larutan dan susu ultra. Dengan total belanja adalah Rp14.800 ya. Jadi kalau diskon Rp8.000 jadi cuma Rp8.200. Amazing. Terus aku dari tanggal 1 November sampai 2 November kemarin, aku tuh setiap malam klaim voucher yang 1 rupiah diskon 15.000. Dan ini adalah hasilnya. Selama 2 hari kita ngeklaim voucher, taraaa, ini ada Kulo, es kopi Kulo dengan harga 17.000. Gua kalau misalnya diskon 15.15 berarti totalnya ini 4.000. Enggak cuma itu doang, masih ada kalem, tangan aku lincah bun. Ada ini adalah es kopi Janji Jiwa. Ini harganya 1 cukupan 18.000. Kalau diskon 18.000, kalau diskon 15 berarti cuma 3.000. 3.000 kali 2 adalah 6.000. Ini 6.000, ini 4.000, dan yang tadi adalah 8.000. Jadi totalnya ada 18.200 gitu. Jadi bagi teman-teman yang belum beruntung nge-claim vouchernya, semangat lagi karena masih ada banyak kesempatan. Dan aku tunggu ya cerita kalian. Kalau udah dapat, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye. Sampai mencoba guys. Pokoknya olahraga jari, biar jari kalian lincah. Bye bye.